Orsamentu Jerál Estadu sai hanesan raan ida ne'ebé mak suli ba prosesu dezenvolvimentu nasionál iha Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Lalenok ba Ema Hotu, LABEH, Christopher Henry Samson, ba STL iha salaun Delta Nova, Sesta ne'e. Nia dehan kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu, ema hotu bele halo perspetiva oioin, maibé ne'e hanesan raan ne'ebé mak suli ba iha dezenvolvimentu. Ko'alia kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu, depende ida-ida nia ókulu, nia haree iha ne'ebé. Orsamentu Jerál do Estadu la'ós ba de'it iha parte ida. Orsamentu ne'e hodi sai nu'udar raan ida ne'ebé suli ba dezenvolvimentu Estadu i dezenvolvimentu povu nian. Agora, barak mak kestiona katak la iha, sira la hetan benefísiu husi Orsamentu Jerál do Estadu. Maibé, ita tenke haree didi'ak implementasaun Orsamentu Jerál do Estadu ne'e la'o tuir ida-ida ninia faze. Ita tenke haree, ita labele jeneraliza. Diretór LABEH ne'e hateten ema barak mak kestiona sira la hetan benefísiu husi Orsamentu Jerál Estadu. Maibé tenke haree didi'ak implementasaun Orsamentu Jerál Estadu ne'e la'o tuir ida-ida nia faze. Nia mós dehan tan ema la haree iha dezenvolvimentu, tanba Orsamentu Jerál Estadu prepara no aprova ona i hetan ona promulgasaun husi Prezidente Repúblika. Emerenciana Pinto, STL News.